Buenos días, compañero. Buen día, profesor Sebastián Matos. Yo, como ustedes, el compañero Christopher Enríquez y Cintia Zúñiga, vamos a presentar nuestro proyecto, que es un circuito, que es una luz que se prende mediante el sonido de un aplauso. Como pueden ver, desde que se nace ya se tiene la capacidad de captar sensaciones diversas a través de los sentidos. Sensaciones tales como el frío o calor, si algo es duro o blando, doloroso o agradable. Estas percepciones se traducen en señales que son captadas por nuestro sistema nervioso, el cual envía información hacia el cerebro. Cuando éste recibe esa información, elabora la orden hacia el organismo de manera defensiva para prevenir daños o, por el contrario, una sensación de satisfacción que nos incita a seguir buscando tal captación. Por ejemplo, cuando tocamos algo caliente, algunos nervios envían esa información desde los dedos hasta el cerebro para percibir la sensación de calor. Cuando el cerebro recibe esa información, elabora la orden de retirar los dedos. En base a estos conceptos, surge en el campo de la electrónica la creación de sensores. Un sensor es un dispositivo que, al igual que el sistema nervioso, está capacitado para detectar acciones o estímulos externos y, por consiguiente, generar una respuesta. O sea, nos permiten captar información del medio físico que nos rodea, y dicha información son magnitudes físicas o químicas. Hay una gran cantidad de sensores que miden distancias y magnitudes. Las principales son ultrasonido, velocidad, humedad, temperatura, piroeléctrico, luz, contacto y sonido. Al detectar una magnitud, determinado sensor genera, como ya se dijo anteriormente, una respuesta. En torno a esto es de lo que se basa la característica principal del proyecto, el cual es recibir una señal sonora gracias al sensor que presenta nuestro circuito, el micrófono. Este último pertenece a la familia de los sensores, ya que funciona como un transductor o sensor electroacústico que convierte el sonido, o sea las ondas sonoras, en una señal eléctrica. En este proyecto se llevará a cabo la creación de un dispositivo capaz de capturar el sonido de un aplauso, para posteriormente encender un LED. El funcionamiento de dicho dispositivo se trata en la utilización de un micrófono, el cual capturará la señal acústica de un aplauso para transmitir una señal eléctrica. Dicha señal pasará por el circuito instalado en una protoboard que, gracias a los componentes incluidos tales como un potenciómetro de 100K, el cual se le ajustará la sensibilidad del sonido que captará del micrófono, podrá encender una luz LED instalada. Nosotros como grupo planteamos la siguiente problemática. Muchas personas en el mundo sufren alguna discapacidad que les impide moverse libremente por el hogar, trayendo dificultades en su vida diaria, como por ejemplo encender la luz de su habitación si es que lo requieren. Nuestro proyecto les permitirá realizar cierta acción con solo un aplauso, y en el caso de que tampoco pueda aplaudir, se puede regular el potenciómetro previamente, dejando el receptor de sonido más sensible para que con cualquier otro sonido que pueda afectar a la persona, la luz se encienda. Como el objetivo de este proyecto es resolver la imposibilidad de algunas personas de realizar esta acción de encender o apagar la luz, o bien que sirva a comodidad de otras, mejorando el estilo de vida, facilitándola o ayudándola. Ahora pasaremos a hablar sobre el estado del arte, y para comenzar les daré una breve explicación de lo que es la luz. Desde que nacemos y abrimos por primera vez nuestros ojos, podemos diferenciar colores, profundidades o objetos en general. Y esto gracias a la propiedad de refracción de la luz. O sea que la luz choca con los objetos y estos se reflejan en nuestra córnea. O sea, una luz como la de la ampolleta puede chocar con un objeto como puede ser la manzana. Entonces la luz va a chocar con la manzana y se va a reflejar en nuestra córnea cuando estemos mirando. Primeramente va a pasar por la pupila, después por la córnea y por tercera la lente.
La lente va a mandar una señal de la imagen por los nervios ópticos y va a viajar hacia, finalmente, a través de los nervios ópticos hacia el córtex visual, el cual se encarga de procesar la información visual y dar así en general al cerebro lo que es la imagen. La luz es también un espectro electromagnético que podemos captar con nuestros ojos mediante una gama limitada de colores a la que se le llama luz visible. Existen más colores que somos incapaces de captar con el ojo al desnudo, ya que se salen de la gama limitada captable. Por ejemplo, la luz ultravioleta, rayos X, rayos gamma y la luz infrarroja. La luz es una radiación electromagnética que se propaga en forma de ondas. Las que se pueden propagar en el vacío se denominan ondas electromagnéticas. Una de las características más definidas de estas ondas es que su increíble velocidad, la que puesta en el vacío, se mueve a 300 km por segundo. Esta velocidad se denomina velocidad luz. Hola, mi nombre es Vicente Zúñiga y voy a proseguir con el estado del arte y les voy a hablar un poco de la electricidad. Bueno, la electricidad hoy en día nos rodea y está en todas partes. Nosotros estamos acostumbrados a convivir con fenómenos eléctricos tanto naturales como artificiales. La electricidad está presente en todos los objetos que usamos en nuestra vida cotidiana y son los que le permiten funcionar. Es por eso que la electricidad es imprescindible para los seres humanos hoy en día. Los responsables de todos los fenómenos eléctricos son los electrones. Estos pueden escapar de la órbita del átomo y son mucho más ligeros que otras partículas. En general, los materiales son neutros, es decir, el material tiene el mismo número de cargas negativas y positivas. Sin embargo, en ciertas ocasiones los electrones pueden moverse de un material a otro, originando cuerpos con carga positiva y cuerpos con carga negativa. Por lo tanto, para obtener energía eléctrica, los cuerpos tienen que ganar o perder electrones. Dentro de la electricidad podemos encontrar la corriente eléctrica, que es un movimiento ordenado de cargas libres. Y dependiendo de cómo sea el movimiento, podemos diferenciar dos tipos de corriente eléctrica. Está la corriente continua y la corriente alterna. La corriente alterna es cuando se conecta directo a la red, como una lámpara, que se conecta mediante un enchufe. Y la corriente continua es cuando el objeto funciona con una pila o una batería, que en este caso es la que utilizaremos en este proyecto. En primer lugar tenemos la protoboard, que va a servir como base para nuestro circuito y que previamente está puenteada con unos jumpers para distribuir bien la energía. Tenemos una batería de 9 volts, el cual alimentará nuestro circuito. Un potenciómetro de 100K que va a regular la sensibilidad de nuestro micrófono y así regularla hasta que detecte el sonido de un aplauso. Una resistencia de 10K ohm, dos resistencias de 1K ohm, un transistor de modelo SCR-C106, el cual tiene la función de distribuir correctamente la energía. Una luz LED RGB, un micrófono el cual va a detectar el sonido de nuestro aplauso y un pulsador el cual tiene la función de reiniciar nuestro circuito una vez ya encendido. Hola profesor, compañeros, yo Adolfo Ortega voy a ahora presentar el proceso de desarrollo de este proyecto. La protoboard va a servir como base para formar nuestro circuito. Tomamos el potenciómetro y lo ponemos en cualquier parte que nos convenga. Y tenemos que puentear con un cable cualquier extremo hacia positivo. A cualquier extremo me refiero a cualquier pin de un extremo del potenciómetro. Luego procedemos a tomar nuestra resistencia de 10K y conectarla con el pin del centro del potenciómetro. Como pueden ver. Ahora uno conecta la resistencia de 10K con nuestro micrófono.
Sí, este es el micrófono. Tomamos la parte positiva, que la tengo marcada con lápiz pasta, y la conectamos. Y el rocar lo conectamos a negativo. Ahora tomamos nuestro resistencia de 1K y la conectamos en el mismo lugar donde está conectado el micrófono y la otra resistencia. Y tomamos nuestro transistor, que es un SSR C106, conectamos en el tercer pin, creo que sería este mismo. Ya. Ahora necesitamos conectar nuestra luz LED, que esta luz LED es una luz LED RGB, que acá se puede ver que tiene su pin negativo y RGB, que se ve red, green and blue. Entonces lo conectamos al lado del transistor en cualquier punto cercano. Así podemos tomar nuestra cable, este cable, y necesitamos conectar el negativo de nuestra luz LED con el pin del centro de nuestro transistor. También necesitamos puentear el pin izquierdo de nuestro transistor, ese mismo, hacia negativo. Por lo tanto lo hacemos. Y conectamos el positivo de nuestra luz LED hacia positivo. Los positivos de esta luz RGB puede ser cualquiera de donde salen acá las letras RGB, que esos son los colores, y cualquiera de esos es positivo. Ahí se puede ver el puenteo de positivo a positivo. Y por último tendremos que poner nuestro interruptor de 2 pines, que va a resetear nuestro proyecto, nuestro circuito. Este interruptor de 2 pines va a estar conectado hacia negativo y hacia la pata derecha de nuestro transistor. Y como pueden ver, nuestro proyecto ya está completo, y vamos a ver su funcionamiento ahora en la prueba de funcionamiento. Hola, acá tenemos nuestro proyecto y vamos a hacer una prueba de funcionamiento. Ahora, como se puede ver, está la luz apagada. Yo aplaudo, el circuito no va a reaccionar al sonido, ya que el potenciómetro está en un nivel bajo. Entonces me refiero a que la sensibilidad del micrófono está a un nivel bajo, pero puedo subir la sensibilidad del micrófono gracias al potenciómetro. Si, como ven, ahí subí la sensibilidad del micrófono a tal punto que detecta cualquier sonido, y con cualquier sonido se va a prender. Pero si lo bajo un poco más, se va a poder prender con el sonido de un aplauso. Y como ustedes pueden apreciar, ahí se prende con el sonido de un aplauso. Bueno, compañeros y profesor, ya sacamos la conclusión de nuestro video de proyecto, y como pudimos ver anteriormente, tuvimos una breve explicación acerca de lo que es la electricidad y la luz.
Tuvimos un acercamiento también en la electrónica, con otro proyecto, podemos ver que son los materiales que tenemos, que era el potenciómetro, las luces LED, la resistencia, etc. Y también, digamos, nuestras falencias en el modelo anterior, que era con Arduino, que tuvimos que aprender a programar, pero nos falta de tiempo y cierto, tuvimos que cambiar a un modelo más simplificado que era este, que sirvió bastante para terminar nuestro proyecto.